esto, créame que es el momento porque este hombre probablemente fue el único en toda la historia que se ha dedicado a colocar capítulo a capítulo y sin grandes metáforas, sino lo más directo que él pudo desde hace más de 50 años describir cómo iba a ser el fin de los tiempos. Estoy hablando de Benjamín Solari Parravicini. Hombre nació en Buenos Aires a fines de los años 30 y que gran parte de todas sus predicciones, todas sus predicciones se han cumplido al pie de la letra. Murió, como dice ahí, 13 de diciembre de 1974. Y escúchenme, a diferencia de Nostradamus, y no es menor el poder de clarividencia que este hombre tenía, no corría peligro sus dichos, porque obviamente Nostradamus tenía que escribir en clave, si no te quemaban o lo colgaban por lo bajo. Este hombre no solo escribió lo que vio del futuro del hombre, sino que además hizo dibujos para graficar simbólicamente que resumiera cuál era el proceso complejo que él vio sobre ciertos capítulos importantes que tienen relación respecto al fin de los tiempos del hombre. Vamos a recordar algunos sobre esto, que es sobre el terremoto en Japón, precisamente a pleno detalle, si es para no creerlo. Lo que estamos viendo ahí, y él escribe sobre sus dibujos: ruidos de ruidos ensordecerán las alturas, la bomba F por fin. Las especulaciones sobre el gráfico llevan a pensar que la bomba F hace alusión al daño que sufrió la central nuclear de Fukushima o el nombre de la ciudad de los reactores. Fíjate que es curioso porque si bien con cruces de la cantidad de muertos, Japón. Exacto, dice Japón abajo, no, si más claro echarle agua. Y está el círculo sobre el tsunami, como fue descrito como el símbolo, obviamente, de la inundación del sol, que es el símbolo de Nippon-landia, o el sol del sol naciente. Clarísimo lo que él dice. No, notable. O sea, lo anticipa. Y encima te lo dibuja porque él, se supone que él explicaba que había una serie de sucesos muy rápidos, así como ver en 4x, así en velocidad 4x, el video de las noticias, por ejemplo, de CNN, de un evento en especial. Entonces él, en un solo dibujo, trataba de resumirlo todo y ponía los nombres clave, sin querer tratar de dar la vuelta, sino ser lo más directo posible con el mensaje. Ahora, tú puedes perfectamente bien anticipar un terremoto en Japón, en Chile, en países sísmicos. Sí, claro. Pero la F te marca la diferencia. Absolutamente. Y claramente diciendo que va a ser un terremoto que iba a marcar históricamente los procesos. O sea, sí, claro, que no era cualquier terremoto, sino que era al que había que ponerle atención particularmente. Y que pone en cuestión la energía nuclear y una serie de cosas. Por eso, de hecho le llama la bomba. Lo que él incluso está diciendo, dice que ahí hay algo que no se ha acabado todavía. Eso hay algo en proceso que en cualquier momento va a explotar, de alguna manera. Pues dijera, recién tú tocabas el caso de las Torres Gemelas, Perdón, hubo una explosión nuclear hoy día en Francia. Francia. O sea, puede uno... ¡Toma! Todo calza chico. Uno si quisiera comenzar a atar caos, digamos, podría. Exacto. Calza por el chico. No, ya pues. Vamos con lo de las Torres Gemelas, señor. Este es más claro, echarle agua, señores, póngale. Mira. Dividido en 2 torres. No, estáis loco. Te digo lo que dice. La libertad de Norteamérica perderá su luz. Su antorcha no brillará como ayer. Hablando de Nueva York, Manhattan, Nueva York. ¿Sí? Y el monumento será atacado 2 veces. Estáis loco. Chúpalo. Y al lado... ¿Qué año? Pero ¿cómo chúpalo, hombre? ¿Qué dije? De una manera así. ¿Cómo? Perdón. Mira, son las Torres Gemelas, mira, y se ven las torres para lado y lado y todo lo demás. ¿Cuándo es? Perdón, ¿cuándo hizo ese dibujo? 39. 1939 en este caso. Pero es que en verdad es una cuestión que tú decís. No, esto no puede ser. Es demasiado literal. Sí, 1939, perdón. Tiene toda la razón. Vamos, por favor, porque esto es lo que nos convoca. Escúchenme bien. El año pasado comenzaron en Chile y en pocas partes del mundo a eso de entre las 2:30 y 1:15 de la mañana y de ahí en adelante, escuchar un sonido sordo que algunos identificaron como el ruido del apocalipsis, que es igual como ese horn, ¿cómo se dice esa cuestión que usan esos sirenas de barco? Como un bonga, además. Que es como el que usan en la película La Guerra de los Mundos, así como... Dice, algunos le llaman el avión, porque es como igual de un avión que nunca termine de pasar, sin efecto Doppler. Pues bien, adivinen quién se refirió a este ruido. No. Como signo de Muestra el dibujo. Cuando pase eso... No, muestra el dibujo. Saddam. Espérate, mira lo que dice. Cuando dice, cuando pase eso, ahí te dice, ahí queda poquito. Ahí ya queda poquito. Ruidos. Te lo leo. Lee. Ruidos en las entrañas del mundo. Ruido en la cobertura. Ruido en los hombres, pero cuando son internalizados. En la noche. Porque en la hora 10. Se refiere al año 2010 cuando partió, se nos fue increíble. En el castigo.
aquí comienza todo. Dice. Es la primera señal del fin. Se pasó. Es Esta notable. cuestión. Entonces te dice, lo que te está diciendo es muy importante, porque si tú te fijas el dibujo sobre los la rayos que están placa. arriba, te sabe, y que tienen con la placa, probablemente este ruido claramente tenga un origen artificial y se ha provocado como el incremento de una especie de escaneo, de manipulación mental, como muchas veces hemos hablado. Y un poco se refiere a eso, dice ruido en las entrañas del mundo, que es ruido en los hombres. Es como que uno escucha algo que suena, pero No, por pero eso, ¿qué dice? pero por eso las máquinas no pueden ubicar el ruido, no pueden decir cuál es el origen. Y es porque suena para todos al mismo tiempo. Una cosa notable. que ir Pero, no, escuchando. pero tan importante era que no se refirió a eso una vez como suele hacer con las cosas, sino 2 veces. Vamos con la otra mierda. Mira, ya el ruido ensordece al hombre cuando ya está instalado. Al mundo que ya cae, ya el frío le congela. Ya el humo le asfixia, ya la niebla le confunde. Prepárate. Llega el fuego. Mierda. Y el diablo había hablado de 72, cometas, ¿no? y todos los demás. Y mira por favor la gráfica, te muestra un mundo completamente atiborrado por este fuego exterior que cae, que ya lo habíamos visto aparte de Nostradamus, y claramente envuelve a todo, y el frío que frente a cualquier colisión de un cometa o cualquier cosa es lo que se provoca. Es lo último que provocó la era del hielo. Oye, pero este weón decía, voy a hacer un dibujito y era para decirle, no, güey, no está bueno. sí. No, si no te pasaste, más claro echarle pasó, agua. Claro, te tinca que te dibuje algo. Y para compartir con ustedes, ustedes pueden seguir invitando al gran Benjamín Solari Parravicini. Tenemos 4 últimos testigos de este famoso ruido que no ha cesado y que es tan fuerte que algunas personas no los deja dormir. Créanme que hablé con un canal y dijeron, ni me diga, la cantidad de llamadas en la noche, me dicen, oye, ese ruido que si no sabemos qué hacer. ¿No hay Son en todos grabación lados. de ese ruido? Millones. En Chile hay caleta. Vamos a ver algunas. Son cosas. Vamos al sonido de ¿te acuerdas del trípode de la Guerra de los Mundos? sí, claro, sí. Mira, Como un horn. es un horn. Eso, así suena. No es cualquier cosa, y a veces suena, generalmente suena media hora, pero el caso récord fue una zona rusa. Pero ¿y esas luces que suenan? No, es una casualidad que justo está grabando un ovni. No necesariamente hay una relación. Ya, o sea, esto es happy hour. Oye, happy hour, no por el precio de uno. Combo 2. No vengo a vendérmelo, vengo a regalar. Exactamente, el ruido, El que comenta es el Yeti, de hecho. el salto. Está la wea. No, El pero el chocán. ruido brillo como. Esto en Providencia, en Chile. En Santiago, aquí se dan ¿Qué es lo que muchas mostraste en cambiadas. Providencia? No, eso era en Michigan. Lo de ahora es Providencia. Vamos. Pongan mucha atención, me lo se escucha también, mira. Eso. Eso. Es como una bucela. Es como una bucela constante, gigante. Muy bien. No tenía que venir. ¿Qué le pegáis? Va a descubrir ya una semana pero no cómo Bueno, descifrar lo que es. decían que si iba a acabar el mundo, la corneta. Bueno, no estaba tan alejado. Bueno, se habla de que el inicio del primer sello es la trompeta del ángel Gabriel, que es la primera señal. Así. Espérate, y esta gente que está acá en Chile, cuando sienten este ruido, empiezan a buscar, obviamente, uno dice, ¿dónde suena? Espérate, te Me digo va a más. dar guaca, guaca. Claro, Existen así. instrumentos que te dicen, por vibración, dice de dónde viene un Tal ruido. cual. Entonces tú le das por rango, que si tú estás hablando, ya, elimíneme todos esos rangos de frecuencia. Solamente quede este ruido externo. Ya lo ubica, te dice, ¿a dónde? Y no lo pilla, no No sabe. sé si abajo, arriba. No sabe si pero más o abajo, menos por se eso la cacha gente que no abajo. sabe si Igual es con sueño subterráneo no con o sueño en no el tiene cielo dueño, o adentro. Vamos otra en Brasil, Curitiba, por favor. ¿Hay más? Oh, 2 más. Y son todos muy similares. Y esto es de pleno día, mira. Esa es la gracia. Vamos a hacer lo mismo. Eso es lo choculo, si se dan cuenta cuando apunta más la cámara para allá suena, que habían personas, por lo menos en Peñalolén, que si salían de cierto sector, de cierto límite, dejaban de escucharlo. O sea, ponte que yo vivía justo, por favor, en el límite, decían, uy, la cagó este río, uy, la cagó, si hubiera buscado una chela, decían, oh, ya paró. No, si no ha parado, dicen, sí paró, sí, vez de buscar un ahí micrófono, volvió. parece que una Como chela. que de aquí para allá no corre, de aquí para allá O sea, sí. es un espacio de buscar la reducción. cámara, ¿no? Se parece una que chela. fuera algo rankeado, entonces, con un rango. Por último, Busca el teléfono. a ti te va a gustar. Esto en Rusia, en la ciudad de Tula. Adentro. ¡Epa! Mira, te escucho muy claro. Primero. No, te vas a... No, Es demasiado espérate, las personas que lo Como redes de escuchan, cañería. que para las se- personas que hablan del tema, lo escuchan así. Dicen que es una lata porque dicen que no pueden dormir.
Por eso llaman a los carabineros, porque, oye, corten esa weá, ¿qué onda? Están trabajando y salen, bueno, oye, no son, están construyendo, no puede ser, los municipios, y van a ver y no es nada. No, notable. Qué bueno. Amigos míos, solamente decirles que este es un fenómeno mundial. Partió el año 2010, en nuestro país fue uno de los pioneros, y Parravicini lo dijo, con año y todo, mierda. ¿Fue bien? Investigue usted. ¿Cómo decía? El ecuatoriano, no me crea, investíguelo. Oye, espérate. ¿Y qué tenemos? Perdón, es que tenemos que esa música de